E schéine gudden Owend. D'Rentrée vun der Schoul ass ee vun eisen éischte Reportagen. Ee Reportage vu villen iwwer d'Schoul Steesel, dee mer Iech an den nächste Méint wäerte weisen. Dëst Joer ginn zu Steesel 413 Kanner an d'Schoul, mat enger Proportioun vun 59 Prozent Lëtzebuerger an 41 Prozent aner Nationalitéiten. D'Kanner sinn op 27 Klasse verdeelt. Dës Diversitéit stellt eis Schoul virun eng ganz Rei Erausfuerderungen, deene mir als Enseignant musse gerecht ginn, well et eis dorëms geet, fir all Kand an senger individueller Entwécklung weiderzebréngen. Dofir hu mir sait zwee Joer als Haaptzil vun eisem Schoulentwécklungsplang D'Opstellen an d'Duerchféiere vu konkreten Appui a Fërdermoossname ginn, queesch duerch all Cyclen, fir d'Kanner, déi Nohëllef brauchen, an och fir déi, déi an hire Stäerkte solle gefërdert ginn. Déi laang Schoulvakanz, d'Summervakanz ass eriwwer. Eis Schoulen sinn de 15 September erëm ugaangen. Mir hu festgestallt, dass de Schoulufank ouni Problemer verlaf ass. Mir hate keng Schwieregkeeten. Eng Schoul, wou d'Kanner effikass gehollef kréien, fir sech op d'Liewe virzebereeden, wou se verhollef kréien zu soziale Kompetenzen, déi se leeschtungsfäeg maachen, Verantwortung ze iwwerhuelen, Erëm opstinn, wa se falen. De Lehrercorps ass bereet a kompetent, fir de Kanner ze hëllefen, fir se ze assistéieren, Kanner, déi se all Dag, mat deenen se all Dag ze dinn hunn. Fir e gudde Fonctionnement vun de Schoulen ze garantéieren, fir eng gutt Ambiance ze schafen, fir eng flott Ambiance ze kreéieren, si mir selbstverständlech ëmmer erëm nees bereet, fir déi néideg Strukturen an Infrastrukturen zur Verfügung ze stellen. D'Schoulgebaier si fonctionnéieren ënnert deenen noutwendege Konditiounen, souwuel wat d'Grondschoul ubelaangt ewéi och d'Maison Relaisen. An d'Maison Relais an d'Grondschoul, déi schaffe jo effikass zesummen a Partnerschaft mat den anere Partner allegueren. Wat elo d'Maison Relaisen ubelaangt, do wëll ech och ënnersträichen, dass mer prett sinn, fir dass d'nächst Joer, d'Schouljoer 2017, 2018, dat neit Gebai zu Heeschdref och a Betrib ass. Eist Schülerparlament schafft weider gutt. Mir hunn och erëm nees weider Verbesserungen op eise Schoulweeër gemat. Am Sënn vun der Sécherheet vun eise Kanner. Mee eise Schülertransport, dee fonctionnéiert och optimal mat kamoute Bussen a mat kompetenter Surveillance. Wann d'Thema Iech interesséiert, kënnt der Iech gär un den Service scolaire vun der Gemeng wenden. Dir fannt och eis ëmfangräich Schoulbroschür um Internetsite vun der Gemeng Steesel. Den Schoulservice ass déi éischt Ulafstell fir d'Elteren, déi nei an d'Gemeng plënneren an awer och eng Plaz, wou d'Leit kënnen Informatioune kréien iwwert de Fonctionnement vun der Schoul a vun der Maison Relais. De Service fleegt eng gutt Zesummenaarbecht an eng reegelméisseg Zesummenaarbecht mat den Enseignanten a mam educative Personal als Garant fir eng gutt Kommunikatioun am Sënn vum Kand. Steesel ass Fairtrade-Gemeng an sou koum et dann och, dass fir den éischten Dag. Grupp vu Fairtrade Steesel de Kanner eng Tiitchen iwwerreecht huet mat fair gehandelte Saachen. Mir si vum Grupp Fairtrade Steesel. Ech weess net, ob der, ob dat iech eppes seet, Fairtrade. Wësst der, wat dat ass? Majo, Dir hutt jo verschidde Saachen, déi der iesst, wéi zum Beispill Schockela oder Orangen oder Banannen oder Är Elteren, déi Kaffi drénken. Dat si Saachen, Déi ginn net hei zu Lëtzebuerg geplanzt an a gepléckt, ne? Orangen, déi, déi wuessen net hei, hei ass et net waarm genuch, ne? Maja, déi kommen aus Länner vu vill méi wäit, aus Afrika oder aus Südamerika deelweis och. Ech mengen, do importéiere mer elo déi doten Saachen elo vläicht e bësse manner. Maja, an déi Leit, déi do déi Saache planzen a plécken a verschaffen, déi ginn net ëmmer iwwerall esou richteg gutt bezuelt, wéi dat vläicht hei zu Lëtzebuerg ass. An do gëtt et esou e Grupp, dat nennt sech eben Fair Trade, dat ass fir de fairen Handel, fir datt déi Leit, déi do schaffen an deene Länner, déi e bësse méi aarm sinn, déi Baueren, datt déi och eng gutt Pai kréien an dovunner kënne liewen an och hir Famillen. A mir ënnerstëtzen dat hei. A voilà, dofir wollte mir Iech haut als Steeseler Grupp, zesumme mat der Elterevereenegung, mat der APEP, wou Der vläicht och wësst, wat dat ass, gi mer Iech esou eng kleng Eng Rentréestiitchen, dat ass fir är ären éischten Dag hei an der Schoul bëssen ze verséissen. Do sinn zwou lecker Saachen dran. D'Presentatioun vun engem neie Krimi vum Monique Feltgen gehéiert zum kulturelle Liewe vun der Gemeng Steesel. Virun engem volle Kulturhaus gouf dee siwente Monique Feltgen presentéiert, Verschollen im Uelzechtdall. No de luewende Wierder vun der Syndikatspresidentin an dem Buergermeeschter huet eis d'Autorin selwer aus hirem Wierk virgeliest. No éischte Kritiken ass Verschollen im Uelzechtdall dee bis elo beschte Krimi vun der Monique Feltgen. Und Richard kannte den Ablauf genau. Es gab drei Hauptakteure: Den Kontaktarzt im Krankenhaus, Richards Arbeitgeber und den Organhändlerring. Der Kontaktarzt im Krankenhaus spielte eine Schlüsselrolle. Richard kannte ihn, Alain Wehn. Auch er machte nicht aus Geldgier mit, sondern um das Leben seiner Tochter zu retten. Bei Blutuntersuchungen ermittelte Wehn systematisch und ohne Wissen seiner Patienten alle möglichen Werte und leitete diesen an Richards Chef weiter. Dieser leitete sie nach ganz oben, an den Ring. Bestand eine Kompatibilität mit der Liste, durchleuchtete der Ring den potenziellen Spender sowie sein Umfeld und fand immer ein Argument, die Person zur Spende zu bewegen. Oft reichte eine angemessene Summe Geld. Falls nötig, wurde auf Bedrohung oder Erpressung gesetzt. Das klappte meistens. Was natürlich keiner der Spender ahnte, ob freiwillig oder gezwungen, keiner von ihnen würde den Operationssaal lebend verlassen. Genau wie der Patient, der nun vor Richard auf dem OP-Tisch lag, obwohl dieser ausnahmsweise noch lebte. Seine zweite Niere war zu klein und kam somit für eine Spende nicht in Frage. Außerdem hatte er einen angeborenen Herzfehler, ein kleines Loch in einer Herzscheidewand. Damit hat er unbeeinträchtigt gelebt, als Spenderorgan kam das Herz aber ebenfalls nicht in Frage. Als Perfektionist vertrat Richard die Meinung, dass auch einem Todgeweihten eine korrekt vernähte Wunde gebührte. Theoretisch gab es keinen Grund, warum dieser Mann nicht weiterleben sollte. Nur er durfte nicht. Keine Zeugen war das Motto. Richard beendete die Operation und vernähte die Wunde zu einer sauberen Narbe. Dann stopfte er die Abdecktücher zu dem restlichen Material in einen bereitstehenden Stoffsack, setzte den Mann in einen Rollstuhl, klemmte den Sack an den Griff und rollte sein Opfer Richtung Verbrennungsanlage. Er hatte noch nie jemand dorthin befördert, der noch nicht tot war. Es war das erste Mal. Wéi schonn an de vergaangene Joren gouf an Erënnerung un den Alain Marchetti ofgehalen. An dat erëm zur voller Zefriddenheet vun den invitéierten Ekippen, de Spectateuren an den Organisatoren. Besonnesch ass et de Papp an de Brudder vum Alain Marchetti, déi och ëmmer intensiv un der Organisatioun deelhuelen. Et war d'Ekipp vun Heidelberg, déi virun der Amicale Steesel den Tournoi fir sech entscheede konnt. Dat hei war erëm nees eng Kéier e formidabelen Tournoi, wou mer selbstverständlech léiwer gehat hätten, dass en net an deem Zeeche stattfonnt hätt. Als Gediechtnes un den Alain Marchetti, mir hätte vill léiwer gehat, mir hätten haut en Tournoi gehat, wou hien nach selwer derbäi gewiescht wär. Mee dat ass nun eben esou, dat war d'Schicksal. Mee den Tournoi hei, dat wäert och déi Traditioun, déi agerass ass, An déi wäert och nach weidergefouert ginn, dass mer ëmmer erëm nees u säin gutt Wierken erënnert ginn, un all dat, wat e fir de Steeseler Basket gemat huet, am Interesse och ganz besonnesch vun der Jugend, a wat en och an Zukunft nach gemaach hätt. Eng Ausstellung vu Militärgefierer beim Centre de Loisirs Norbert Melchert esou wéi dat traditionellt Gromperefest sinn eis nächst zwee Beiträg. Mir si frou Iech haut hei ze begréissen op eisem aachte Meeting, deen mat super Wieder erëm eis entgéint komm ass. Mir si wierklech frou, datt mer ëmmer esou gutt Wieder hunn. Et leeft ëmmer besser. Dir gesitt dem Camp, mir hunn ëmmer méi Leit. Dat ass wierklech super. D'lescht Joer ware mer e bëssen méi gâtéiert mat de Leit, mee dëst Joer si mer erëm voll derbäi op eisem Datum a si frou, esou vill Leit an esou vill Auslänner hei begréissen ze kënnen. Hannert mir gesitt Dir en Panzer 2, dee mer eis dëst Joer heihinner geholl hunn. Dat ass en Hetzer 2. Et sollt jo och emol eng Kéier eppes Neits heihinner kommen. Et ass en däitscht Gefier. Dat heescht, déi Däitsch hu jo misste fir d'éischt kommen, fir datt d'Amerikaner komm sinn. Dofir huele mer och alt emol däitsch Gefierer an aner Gefierer mat eran. Jo, och dëst Joer hu mir eist traditionellt Gromperefest mat eiser Spezialitéit, dat ass Gromperebulli mat waarmer Ham an Ham, Fritten an Zalot, esou wéi mir dat all Joers hunn. An eis jonk Musikanten, déi spillen um hallwer eng Concert mat eisem Chef an duerno spillt eise Chef nach Danzmusek. Dann ass eppes do fir déi Jonk a fir déi Al. An ech wënsche jiddwerengem e gudden Appetit. Mir hunn och vill Pâtisserie a mer hunn och Eisekuchen, esou datt fir jiddwereen eppes do ass an eng ganz schéin Tombola. An ech hoffen, datt jiddwereen mat eisem Fest zefridden ass an da wënschen ech hinnen e schéinen Dag. Wéi all Joers fënnt eist Gromperefest fënnt statt an mir si mer houfreg drop, datt vill Leit heihinner kommen, well et ass schlussendlech de Gromperebulli, wou ech mengen deen deen eenzegen ass, deen am Land nach zerwéiert gëtt, dee mir hei ubidden. An dorof freet sech ëmmer jiddwereen drop. An et ass och net fir d'éischt, datt dat Gromperefest stattfënnt. Wann ech esou zréckkucken, dann dierft dat schonn e Véierelsjoerhonnert sinn, datt hei am Centre Loisirs Melcher, datt hei dat Fest stattfënnt. An et ass ëmmer eng gutt Ambiance ass et. A mir verwinnen och eis Leit mat enger schéiner Tombola. A selbstverständlech ass et och esou, datt mer och fir e bëssen Ambiance suergen, doduerch datt eis Jux, eis Jugendkapell vun der Gemeng Steesel, datt déi Musek mécht, zum Aperitif-Concert invitéiert an duerno hu mer Danzmusek mat eisem Chef vun der Musek, dem Marc Desorbé, wou mer jiddwereen alueden matzemaachen. Et dierft e schéinen Nomëtteg ginn. Schluss vun eiser Emissioun kucke mer eis nach e puer Biller un vun der Ofschlossfeier Spill a Spaass. Mir hu Waasserspiller gemaach. Jo, dat hu mer gemaach an nach vill aneres. Mir hunn dann och, wéi de Kai dat beschriwwen huet, esou Dénger gebastelt, wat een awer och Lieszeechen nennt. An déi ginn et do am Zelt ze verkafe fir de Mindestpräis vun engem Euro. Ech hunn eng Fondatioun gegrënnt, d'Fondatioun Wonschstär. An déi Fondatioun, virun zwee Joer, wéi mer déi gegrënnt hunn, hu mer gesot, ok, mir ginn eis zum Zil, fir deene Leit eben ze hëllefen, déi et net esou gutt hunn wéi mir, déi net op der Sonnesäit vum Liewe stinn, an awer net nëmme Kanner, och Erwuessener, an déi Wënsch hunn, datt mer deene Wënsch giffen erfëllen. Dat kënne Wënsch, materiell Wënsch sinn, also iergendwou hinzefueren, mee dat kënnen awer och heiansdo Apparater sinn, déi se onbedéngt brauchen, sief et Kanner wéi awer och Erwuessener, déi dat onbedéngt brauchen an déi vun der Krankekeess dann net rembourséiert ginn. A fir déi Leit setze mir eis dann an. An ech géif och elo d'Wuert der Madame Wallerich ginn, déi erkläert Iech och, wat mer haut dann hu mer. si mer eben bei e klengt Kand gaangen, wat och e spezielle Wonsch huet, an ech mengen, et wär dann ubruecht, fir déi Suen dann fir dat Kand, si giff Iech dann erklären, well ech wëll elo net un all Projeten, mir hunn, wéi mer zwee, virun zwee Joer ugefaangen hunn, do hu mer gesot, mir giffen dräi Wënsch pro Joer giffe mer erfëllen, an jo, leider oder Gott sei Dank sinn awer iwwer 20 Wënsch schonn erakomm. A mir hunn och schonn zweedrëttel vun deene Wënsch konnte mer dann erfëllen. A mir giffen Iech elo net all Wënsch, ech kann Iech elo net all Wonsch hei erklären. Mir hunn Déplianten, déi hu mer dohanne bei der Këscht gesat. Ech wäert och nach hei bleiwe bis zum Schluss. Wann nach ee Froen huet, sinn ech gär zur Verfügung. Soss kuckt der op www.wonschstär.lu, do sinn all eis Projeten, déi mer scho gemat hunn. Déi kënnt Der da kucken. Awer d'Madame Wallerich, déi sech all iwwert déi administrativ Aarbecht och bekëmmert, déi géif Iech dann emol soen, firwat dass mer giffen dann haut déi Sue giffe mer asetzen. Bon, haut ware mer da bei engem klenge, bei engem klenge Bouf vu 5 Joer, deen huet eng ganz schwéier Muskelkrankheet, déi begleet ass duerch ganz vill epileptesch, epileptesch Krisen. An du woare mer eis dat emol e bëssen ukucken. An déi Eltere sutzen och an engem Haus, wou et net méiglech ass, e Lift ze baue fir dat Kand. An d'Mamm muss dann all Kéiers de Bouf um Aarm d'Trapen eropschleefe fir an d'Stuff, fir an d'Kichen. An da muss se erëm eroflafen, dann hëlt se erëm de Rollstull, da schleeft se deen erëm erop. An du hu mer geduet, se hätten e Wonsch fir e klengen zweete Rollstull ze kréien, dat d'Mamm net all Kees misst dee Rollstull och nach mam Bouf hin an hier schleefen, d'Trapen erop an d'Trapen erof. An an engems esou e klenge Stull, dat gesäit aus ewéi eng kleng Fotell, déi ass aus Mousse, wou d'Jong ka ganz gemütlech dra sëtzen, ouni dat e muss an engem Maxi-Cosi mat 5 Joer dauernd dran hänken, fir kënnen un dem deegleche Liewen doheem mat mat deelzehuelen. Beim Dësch sëtzen, mat beim Fernseh, voilà. An du hu mer geduet, mir giffen déi Suen hei, well dat alles vu Kanner hei, aus Kannerhänn gemaach ginn ass, mat vill Freed, huele mer dann déi Suen, wann der alleguerten derfir sidd. A mir wollten där Famill d'Liewen e bëssen einfach maachen an och em Kand. A mir giffen déi Suen dann huelen, fir dee Projet ze organiséieren. Villmools Merci nach eng Kéier. Dat war et vun der Emissioun vun haut. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.